Azul, azul, mselxir ɛlikum, aslama-nwen à la chaîne-nwen La Maman et la Fille. Ass-agi uɣaleɣ ɣur-kent akken ad nexdem lqecqac neɣ imelwi, kul yiwen amek i s-yeqqar, mais nekkni ɣur-neɣ neqqar-as lqecqac neɣ lxecxac. Ça dépend tudrin. Nekk dagi ad wen-d-iniɣ ad tt-xedmeɣ kan s zzit, yerna ur s-ttarraɣ ara la levure, la levure chimique. Llan wigad i tt-ixeddmen s tmellalin. Nekkini timellalin-nni, ad kent-d-iniɣ timellalin-nni ur tettbeddil ara. De toute façon ad ṣebḥent germicent, ad ṣebḥent feuilletées daxel. Donc ça ne sert à rien ad s-rreɣ tamellalt. Ulac acu ara ibeddlen deg-s. Tamellalt-nni, sewwemt-tt-id i warraw-nkent neɣ i yergazen-nkent ad tt-ččen f yiman-nsen, ama d tuftit, ama di tmeqlit, ama neɣ sxelḍemt-tt i lqewt. Ad tgrasimt. Voilà, nekk toujours ttesyiɣ ad kent-d-awiɣ des recettes économiques, les recettes umi zemren akk, c'est-à-dire lɛibad ad tt-id-xedmen. Ur ssemɣareɣ ara xilla lecɣal. J'essaye toujours ad ttḥebbireɣ i twaculin n Leqbayel, axaṭer aql-aɣ akk deg-s. Voilà. Donc nniɣ-akent-d la levure-agi, ma ilaq anda i ilaq ad tt-niviti, nettiviti-tt daɣen, parce que telha i ṣṣeḥḥa xilla. Voilà, ha-t-an. Donc ad twalimt ar taggara, ad twalimt amek ara d-teffeɣ, ad d-teffeɣ ack-itt. Et la quantité-agi akk d-xedmeɣ, c'est une petite quantité, la quantité kan tamecṭuḥt neɣ, voilà, mačči xilla ara d-xedmeɣ, mais ma tebɣamt ad tesmeɣremt, c'est-à-dire, au lieu tqissemt s lkisan, qissemt s les bols, neɣ qissemt s teqbucin-nni la margarine n 500 grammes, neɣ tiqbucin-nni daɣen leɛsila, anda akka tteddunt leɛsila. Voilà, kunemti i yeẓran la quantité ara txedmemt. Nekkini, amek akken i kent-d-qqareɣ toujours, ad kent-d-fkeɣ la mesure tamecṭuḥt, u kunemti umbeɛd smeɣremt-tt akken i kent-ihwa. Voilà, قلت لكم اليوم نديرو الخشخاش ولا الملوي، كل واحد كيفاش يسميه. بصح اليوم نسيو نقتصدو شوية، أنا نديرو بلا بيض، ملوي بدون بيض وبدون خميرة كيميائية، ويجي مورق هايل، يقرمش، ما شاء الله. Voilà، واش حبيت نقول لكم، ديروا la mesure اللي حبيتو، انا ندير لكم la mesure صغيره، نكيل لكم بالكاس، ولا دوك نوري لكم هذاك تاع العسيله تاني وين تجي هذيك العسيله، الا حبيتو تكيلو بيها، الا حبيتو تكبروا voilà الكميه تاعكم، ديروا بهذوك par exemple ب les bols ولا بهذوك وين يجوا، تجي la margarine تاع 500 غرام. Voilà، نتوما شوفوا باش حبيتو تقيسوا. Donc داكي بسم الله، نكي داكي قلي قصغ س تقبوشين-ني العسيلة تيمشطاح، تيمشطاح-ني خدمغ ثلاثة les mesures نغ ثلاثة يبردان، voilà، أقبوش-ني. رنيغاس نفس الكاس ن الزيت. تزمرمت أ تقيسمت س الكيسان داغن، تسمغرمت شيطوح، خاطر عنين ور d-tteffɣent ara xilla d lqecqac-agi, ur d-tteffɣent ara xilla deg-sent. Donc c'est pour ça kent-d-nniɣ smeɣremt ciṭuḥ la mesure-nni-nkent, neɣ win akken i s wacu tqissemt. Donc nniɣ-akent-d nekkini xedmeɣ s winna n leɛsila, xedmeɣ tlata iberdan winna. Rniɣ-as nnefṣ lkas n zzit, rniɣ-as takuṭift n lmelḥ ar daxel, rniɣ-as nnefṣ tɣenǧayt la vanille. La vanille-agi, amek akken i kent-d-qqareɣ, tzemremt ad tt-terremt, tzemremt ur tt-tettarramt ara. Axaṭer xas ur tt-terrimt ara, normal, puisque isem-is ad s-nerr aman n zzher i waman-nni, donc ad tparfumimt la pâte-agi-nkent, voilà, s waman-agi n zzher. Ad s-ternumt une pincée de sel, balak ad tettumt lmelḥ. Nekkini dagi aql-i tura ad sekcameɣ akk zzit-nni ar la farine-nni, bessemt-tt akk akkagi deg ifassen-nkent, xedmemt-tt akk, ḥukkemt-tt akk akkagi deg ifassen-nkent, akken ad tekcem zzit-nni. Mbeɛd, aql-i ruḥeɣ wwiɣ-d lkas, ad s-nexdem lkas n waman gar waman akked waman n zzher. Donc, ad txedmemt kas ila ṛebɛ n waman, ṛṛubɛ-nni ad tkemmlemt d aman n zzher. Nekk dagi twalamt sxaṣeɣ ṛṛubɛ-nni n lkas, xedmeɣ kan kas ila ṛubɛ gar waman akked waman n zzher. Imeɛna après ad d-rnuɣ ṛṛubɛ nniḍen. Ixuṣṣ-iyi ciṭuḥ akken i ad kemmleɣ lkas-nni. Donc c'est pour ça, dès le début nniɣ-akent-d lkas n waman gar waman akked waman n zzher. Bɣiɣ ad kent-d-fkeɣ la mesure exacte. De toute façon, kunemti, la mesure i txedmemt, aman-nni ad txedmemt ciṭuḥ, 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 alamma tjemɛemt-tt-id irkelli. D acu i zemreɣ ad kent-weṣṣiɣ deg wannect-agi? Ilaq ara ad tesseɣremt la pâte-nni, ilaq ara daɣen ad telxes. Ilaq ara ad telxes la pâte-nni. Ilaq ad tili kan normal. Ad kent-d-sekneɣ amek i ilaq ad tt-tekksemt. Ilaq ara ad telxes, xaṭer ma telxes ur d-tteffɣent ara akken lɛali lqecqac-nni-nkent. Hata. Donc, nekk dagi aql-i ad s-rnuɣ aman, ad s-rnuɣ aman ciṭuḥ, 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 alamma jemɛeɣ-tt-id. Donc, كما قلت لكم، أنا هنايا قست بهذيك البواطة تاع العسيلة، هذيك الصغيرة، هكا باش يخرجوا لي، تخرج لي كمية لاباس بها، parce que هاد الخشخاش ما يخرجوش بزاف. Donc إلا حبيتو تقيسو بالكاس، إلا حبيتو تقيسو voilà، بال bol ولا بهادوك البواطات تاع العسيلة ولا تاع la margarine، كيما حبيتو. أنا هنايا قست بهاديك العسيلة. Donc درت ثلاثة بواطات تاع الفارينة، وزدت قرصة ملح، زدت نصف ملعقة تاع la vanille. La vanille تقدروا ديروها، تقدروا ما ديروهاش، parce que من بعد يكون عندها ماء تاع الزهر تنكهوا بها. Donc هذه c'est pas obligé ديروها. انا درتها parce que نحب ريحة تاع la vanille، بصح نتوما الا ما عندكمش ما ديروهاش. Donc درت نص ملعقة تاع la vanille، ومن بعد زدت نص كاس تاع الزيت. Voilà، نبسو كاع هاد الفارينة مع الزيت، نحكوها هكا بين يدين. ومن بعد راني عمرت كاس تاع الماء، يكون خليط من بين الماء وما زهر. انا درت كاس الا ربع تاع الماء، وزدت هذاك الربع تاع ماء زهر، parce que من بعد تديروا شوية شوية تاع الماء حتى تجمعوا هذيك la pâte. La pâte لازم تكون normal برك، ما تشمخوهاش بزاف، وما لازمش تكون يابسة تاني، لازم تكون normal. De toute façon دوك نوري لكم القوام كيفاش لازم تنحوها. Voilà، ومن بعد كي تجمعوها هكا بالماء، انا شتو هذيك البواطه باش قست. Voilà، هذه هي البواطه باش قست. تاقي تبواط-ني شو قصة الفارينه، يعني كنت تبواط-ني العسيله تمشطوح. هاتان سمغرغ شطوح la quantité-ني كني تفغنت. وفين ما عتبغ، غاد عتبغ، ماشي في سنات نغ في ثلاثة نغ في أربعة، إلا قاد فن داش سكفن وراوي. Donc c'est pour ça سمغرغ شطوح la quantité ياكي. ومن بعد الزيت-ني عمرتي كان س الكاس-اكي، خدمغ نفس الكاس ن الزيت. هاد صبحنت تشكيتنت. تصمت كان les mesures كي كنت تفكيغ، اتلهو مليح. ثورا مثلا مي تيتجمعغ، ثورا غاد عديغ اد تيد-كوغ كان اكاكي شيطوح، كوم تتزال 5 نغ 6 دقايق على ما توغال lisse. دغا داين اد تبلاستيفيمت، اد تسجمت داخل ال film alimentaire نغ داخل sachet، sachet ن وغروم. اد تسجمت الريف، اد تغممت س uṭarcun، اد تروحمت اد تخدممت الشغل نكنت نغ، voilà، اد تبدلمت الشغل نيضن. اد تسجمت à peu près 20 à une demi-heure، اد ترس اكن العادي la pâte اكي، ومن بعد اد توغالمت غورس اد تستخدممت. قلت لكم هنايا من بعد ما جمعتها، راني ندلك فيها، ندلك فيها 5 حتى 6 دقايق حتى تولي هاد la pâte lisse. واش نسيت؟ ما درتلهاش المحسن، ما درتلهاش هذيك نص ملعقة تاع الخل. نتوما ديروها كي تكونوا تديروها، كي تديروا هذيك الزيت ديروا الخل. انا نسيتها بصح معليش، تعمدت نوري لكم هاد، voilà النقطة ما نحيتهاش. Voilà راني درتها في هاد la pâte، نعاود ندلكها هكا شوية. ها voilà، نتوما ديروها، قلت لكم كي ديروا هذيك الزيت ديروها وخلطوها. يا كنت امذغ وكزيمغ ارا voilà l'image كي ثورا، parce que بغيغ اتزرت بلي كتوغ ثاغنجايت ني، يعني c'est pas important، خاص ولا ما وتتوغ ارا، c'est voilà c'est en plus، mais تلها، تلها ما تسرمت، اتلهو اكثر د المحسن، يسلهو غير يسلهو، يسلهاي البريوش، يسلهاي la pâte. Voilà, donc nniɣ-akent-d ur s-rriɣ ara taɣenǧayt-nni tamecṭuḥt n lxel. Ilaq ad tt-terremt, ma ad terremt akken zzit, imeɛna maɛlic, aql-i sxelḍeɣ-tt-id dagi à la pâte-agi. Mi ma tettumt-tt normal, ulac deg-s. Ha-tt-an, muqlemt amek i ilaq ad teṣbeḥ. Twalamt-tt, attan lisse, lisse i yi-d-teffeɣ. Tura ad tt-id-jemɛeɣ kan akka, ad tt-id-qeɛdeɣ akken ad tt-rreɣ dans un film alimentaire, neɣ terremt-tt kan daxel tpuciḍt-nni n weɣrum. Ttruẓumt ara aqerruy-nkent, ma ur tesɛimt ara lfilm alimentaire, rremt-tt daxel les sachets-nni n weɣrum, ma ad taɣemt les sachets, jemɛemt icebḥanen-nni. Ma txedmemt akkagi la pâte les brioches, neɣ uggu nniḍen, neɣ lḥelwa, neɣ acu, ad tɣummemt yis. ها قلت لكم هاوليك القوام وين لازم تلحقوا، لازم تجي هاد la pâte lisse. Voilà، دوكا نديرها في ال film alimentaire، نبلاستيفيها هكا ونخليها على جهة باش ترتاح. لازم تخلوها au moins نص ساعة، 20 دقايق حتى نص ساعة هكا باش، voilà، باش تحكم روحها. Voilà، باش تسهل لينا العمل. قلت لكم لا ما عندكمش ال film alimentaire، استخدموا هذوك les sachets تاع الخبز. Voilà، دوك نجيب هذاك الطرشون، voilà، ونخليها على جهة. Nniɣ-akent-id, voilà، ilaq ad tseǧǧemt ad testafu, la pâte-agi tḥemmel ad tseǧǧemt ciṭuḥ akken ad tjemɛ iman-is, akken ad tishil i lxedma. Ǧǧemt-tt azal nefṣ n ssaɛa à peu près. Tura mi tɛedda nefṣ n ssaɛa-nni, aql-i uɣaleɣ-d ɣur-s. Muqlemt kan amek tuɣal tura. Muqlemt. Twalamt amek tuɣal? Mačči amek akken i tt-kkseɣ, amek akka tt-id-ufiɣ tura, atah. Tura ad tt-seyyiɣ, ad tt-fetḥeɣ, ad supudriɣ ciṭuḥ la maïzena akken ad tt-feuilletiɣ. Akka ad teṣbeḥ daxel bien feuilleté. Ad supudriɣ ciṭuḥ la maïzena yakk i le plan de travail-agi inu, neɣ i potager-agi kan inu, neɣ di lluḥ, neɣ kul yiwen anda ixeddem. Sexdmemt ciṭuḥ la maïzena, umbeɛd ad tt-tḍelqemt irkelli, ad tt-tesfetḥemt, umbeɛd ad tt-tbernemt, ad tt-tbernemt en deux fois. Umbeɛd ad tt-tɛawdemt i lǧiha-nni nniḍen daɣen en deux neɣ trois fois. Normal, l'essentiel. De toute façon, tura twalimt akken ad tfehmemt. Xaṭer-nin timeqqranin-agi yakk-lli, timɣarin-agi, ilaq, amek akken i d-qqarent, ilaq alamma nwala lḥaǧa-nni, tikwal i nettafham d acu mi qqaren, voilà, les tours neɣ abran. Voilà. Tura lbeɛḍ ad s-iniɣ ad tt-feuilletiɣ, yeẓra d acu, sxedmeɣ un tour neɣ deux tours neɣ acu, i yi-d-ifhem, mais voilà, timɣarin-agi neɣ tilmasin-agi ur ẓerrent ara, mais akkagi s l'image-agi ad tfehmemt. Ha-t-an tura acu mi kent-qqareɣ, ad tt-id-berneɣ. Ha-t-an. Ha-t-an, ad syiɣ ad jebdeɣ akk leryaf-agi irkelli. Umbeɛd ad s-ɛawdeɣ ad tt-id-berneɣ daɣen i lǧiha-agi s la longueur-agi daɣen. Ha-tt-an ad ɛawdeɣ ad tt-id-berneɣ. Hada, ad d-rnuɣ lǧiha-agi nniḍen. Akkagi, umbeɛd ad s-kemmleɣ i ttnaṣfa-agi daɣen. Voilà, قلت لكم دوكا نجيبوها في ال plan de travail، نديرو la maïzena ولا نشا، ندردرو voilà، ال plan de travail تاعنا، ومن بعد نفتحوها ونسيو نديرو لها des tours، voilà، نغلقوها هكا ولا voilà، كيما راكم تشوفوا في هذا l'image، normalement الصورة واضحة. Voilà، هكا باش تكون مورقة. وراني طبقتها على ثلاثة، ومن بعد عرضا وطولا. Voilà. Voilà، من بعد الطول هاد حكمتها هكا على طول، ومن بعد عاودت طبقتها على ثلاثة تاني. شغل. ايه. Voilà، من بعد خليتها تاني، خليتها على جهة، نخلوها à peu près 15 minutes. Voilà، باش تعاود ترتاح، ومن بعد دوكا نجبدها ونبدا نخدمها. تشوفوا كيفاش تجي. Voilà، تجي مورقة داخل. Nniɣ-akent-id daɣen, mi tt-xedmeɣ akk akkin-a, ad tt-serseɣ daxel n sachet-nni, ad ɛawdeɣ ad tt-ǧǧeɣ azal n 10 dqayeq neɣ 15 n dqiqa, juste akkenni ad testeɛfu kan ciṭuḥ. Umbeɛd tura ad ɛawdeɣ ad tt-id-fetḥeɣ. Tura ad tt-id-fetḥeɣ d tarqaqt mliḥ, ad tt-ssirqeɣ mliḥ mliḥ. Umbeɛd ad s-gezmeɣ akk leryaf-agi, ad tt-id-qeɛdeɣ. Ha-ten-i wigad ur ten-ṭeggireɣ ara, toujours ad ɛawdeɣ ad ten-sxedmeɣ après. Ha-ten-i, ad ten-id-qeɛdeɣ kan akkagi s la roulette-agi. Umbeɛd ad kmaṣiɣ ad xedmeɣ, xedmemt akken i kent-ihwa. Llan wigad i tt-issirqiqen, ad txedmemt akken d irqaqen, akkin-a ad d-ffɣent xilla. Tzemremt daɣen ad tt-id-txedmemt am zik, amek akka i tt-nxeddem zik, ad tesmeɣremt ciṭuḥ les bandes-agi-nkent. قلت لكم دوكا كي ريحت 15 دقيقة راني وليت ليها وراني فتحتها، عاودت فتحتها رقيقة. ومن بعد، voilà، نحي لها هاد الأطراف، وهاد الأطراف ما نرميوهمش، نعاود نديرهم في ال sachet، voilà، باش يرتاحوا تاني، باش le temps وين نخدم هادي، هادو يكونوا déjà ارتاحوا، ونعاود نفتحهم هكا pour les enfants. Voilà, même si نخدمهم هكا صغيورين، c'est des bandes صغيورين، معليش. Donc قلت لكم، تقدروا تستعملوا المسطرة باش ديروا la même mesure، تقدروا تديروا كيما انا. انا نحب نستعمل هكا يدي، c'est pas la peine نروح نجيب المسطرة ولا نجيب الكاغوط، ولا نستعمل برك هكا le doigt تاعي ولا الاصبع تاعي ونقيس به. ها voilà، هاد الشاهد، voilà، نقيس به. Voilà. À peu près ندير بيديا، نشوف شحال à peu près نخلي، voilà، ونقطعو هكا au milieu. دوكا هادوك les bandelettes نقطعهم. قلت لكم تحبوا ترقوهم، تحبوا ديروهم كيما انا، كيما بكري. Voilà، des fois كي نحب نديرهم رقاق، voilà، نديرهم en deux. كل هاد la bandelette نديرها en deux ونروليها. Nniɣ-akent-id ma tebɣamt ad tessirqemt les bandes-agi-nkent, ssirqemt-tt. Ma tebɣamt ad tessexdmemt akka am nekkini, xedmemt-tt. Ma tebɣamt daɣen ad ddmemt la règle neɣ lmisṭara neɣ, voilà, s wacu ad tqissemt akken ad d-ffɣent akk kif kif, qissemt-tent neɣ le papier. Nekkini s uḍad-iw kan, lqis uḍad-iw i ssexdameɣ dagi. Ad qiseɣ akkagi aḍad-agi n ccahed, ad gezmeɣ la bande-nni akken-is. Voilà, tura bdiɣ asewwi, aql ixsi-yi uportable-iw, donc timezwura-nni yakk lliɣ ur t-id-filmiɣ ara, xaṭer ixsi-yi uportable-nni-inu, ami t-id-chargiɣ ciṭuḥ. Ha-t-an, mbeɛd mi tekfamt akk akken les bandes-nni, ad tili teḥma zzit-nni-nkent, ad terremt ciṭuḥ zzit ad teḥmu, mbeɛd ad tt-tḍeggiremt, ad teṭṭfemt la bande-nni, kul ciṭuḥ ad tt-tḍeggremt zzit, umbeɛd ad tt-id-tɛawdemt, ad tt-id-tbernemt akkagi daɣen, ad tt-tḍeggremt zzit, ad tɛawdemt daɣen ad tt-tbernemt d asawen. Tebɣamt ad tt-tbernemt akkagi d asawen, bernemt-tt, tebɣamt ad tt-tessekcmemt akkagi gar-asen, sekcmemt-tt, mais nekkini la méthode-nni n zik i ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ. Ayɣer i ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ la méthode-agi n ubran-agi akkagi, kul yiwet nnig tayeḍ? Akkenni mi ara kfuɣ ad tt-id-ḍewreɣ lǧiha-nni nniḍen, ad s-sekcmeɣ akk tiwwin ar daxel, parce que ur ḥemmleɣ ara mi ara d-kkseɣ akkagi, parce que amek i tt-ntett, ntett-itt ccɣel la pâte feuilletée, ad tt-id-takkseḍ akk akkagi, donc ma tafeḍ akken d tacebḥant daxel ur tewwi ara, ma kan lah. Donc c'est pour ça nekk ḥemmleɣ ad tt-berneɣ akkagi, u akkenni i as-rnuɣ ad s-sekcmeɣ akk ar daxel zzit-nni, xaṭer zzit-nni ara tt-isewwen. Voilà. قلت لكم أنا كنت déjà درت، كنت بديت نطيب، طيبت أربعة، à peu près ثلاثة ولا أربعة تاع هاد القشقاش، parce que كان طافي ال portable تاعي حتى شارجيتو شوية باش راني فيلميت لكم هاد الخامسة. Voilà. هذا. Donc قلت لكم كاين اللي يدوروها وكاين اللي يطيبها هكا كيما راني نطيبها. ندور برك، ندير une bande ونرمي لها الزيت حتى تتنفخ، ومن بعد نعاود نديرها، ندير الاخرى فوقها هكاك حتى نخلص هذيك la bandelette. دوكا voilà، انا نحب نحمرهم، ما نحبش يكونوا صفورين، نحب هكا ندورهم، ونحب نرمي لها بزاف تاع الزيت هكا باش يطيبوا داخل. ما نحبش كي نحي وحده نشوفها بيضه. Voilà، راني عاودت حطيت الاخرى. شوفوا كيفاش راهي تتنفخ، ما شاء الله، الله يبارك. Nniɣ-akent-id walimt, atan ɛawdeɣ rriɣ-akent-d tayeḍ ad tt-twalimt. Hatan daɣen ad ternumt ad tt-id-tbernemt akka. Balikumt kan ad terɣemt. Balikumt tifettusin-nkent ma ad terɣemt. Hata. Akka. Ad s-terremt akka deg zzit, en même temps tina ad tettcuffu i ad d-tewway en même temps. Hata. Ad tɛawdemt ad tt-id-tqelbemt, ad terremt la bande-nni i d-yeggran sufella-s, d kif kif ad s-tqeyyremt zzit. Hata, ur tesɛi ara akk lḥaǧa iweɛren. Elle est très facile. Et c'est croquant, ackit, tettgermic acḥal ackit. Surtout s latay, acḥal telha. Hata, muqlemt amek tettgonfli, Allah ibarek, walimt. Ma tesgaremt akka deg zzit, nettat ad tettgonfli. Twalamt, ur tesɛi lexmira, ur tesɛi la levure, ur tesɛi timellalin. Ha. Voilà. قلت لكم شفتوا كيفاش راهي تتنفخ، بالكوا يدكم، بالكوا تحرقوا. وكما راكم تشوفوا ما عندها ني البيض ني الخميرة، وراهي تتنفخ وراهي مورقة هايلة. Voilà. النار ما لازمش تكون قوية وما لازمش تكون حاكمة، لازم تكون normal، لازم تكون متوسطة. Nniɣ-akent-d times, ilaq ara ad tceɛlemt mliḥ, am akk tderɣ, xaṭer dqiqa muc ad derɣ. Ilaq ara daɣen ad s-tḥekmemt mliḥ. Muc ur tettewwa ara, yerna ad tsew xilla n zzit. Hata. Hatan d acu i ilaq ad teẓremt. Attan ad d-rnuɣ tis tlata-agi akked tt-id-sekneɣ. Voilà, umbeɛd ad tt-kemmleɣ weḥd-i. Après mi wwant akk, akked tt-id-sekneɣ amek i d-ffɣent. Hata, walamt akken ad tt-terremt kan, ad tkumaṣ ad tettcuffu. Hata. Voilà، قلت لكم نوري لكم هذه الثالثة، ومن بعد نكملهم وحدي ونوريها لكم من بعد كي يطيبوا كيفاش يجوا. Voilà، ساهلين ماهلين. Voilà. Voilà. دوك نقلبها باش يعاودوا يطيبوا. قلت لكم انا هكا نحبهم، ما نحبهمش يكونوا بيوضة، لازم تطيب très bien. لازم كي نحي هكا ورقة لازم نلقاها dorée، ما لازمش نلقاها بيضة داخل. Voilà، c'est pour ça راني نرمي لها. Voilà، شتو كيفاش راني نرمي لها لداخل الزيت. Voilà، هكا باش تطيب لي في كل الجهات. نا كنت تولمت مكياس تقيع وكات نصفاني الزيت اكنا يدب كل الجهات. وحمل غير تولي تشبحنت. هذا. Acu daɣen i bɣiɣ ad kent-d-iniɣ, voilà, ma tessewwayemt akkagi, ma twalamt zzit-nni, voilà, tesɛa-d akkagi ciṭuḥ, xaṭer zzit mi ara teww, twalamt txeddem-d akk les trucs-nni akk iberkanen irkelli. Hata. Tzemremt ad tessexsimt, ad teṣfimt zzit-agi, ma ga lɛum, ad teṣfimt kan, ma tenqes zzit-agi, tesɛa akk ciṭuḥ n yixeclawen akk, ṣfimt-tt, ternumt-as zzit nniḍen, zzit tajdiṭ, voilà. Hata nekni, waxaṭer ma xilla i tessewwemt, umbeɛd ad teddun akken ixeclawen, ur lhin ara, ad teddun les trucs-nni akk iberkanen akk n zzit, ur telha ara. Voilà, donc, à chaque fois mi txedmemt kra, ṣfimt zzit-agi. Hata. قلت لكم، Voilà, parce que كي يطيبوا بزاف في الزيت يكون عندهم هذوك، كيفاش نقول لكم، هذوك les déchets noirs ولا كيفاش يسموهم. Voilà، بعد باش، voilà، surtout voilà، كيما هذا اللي جا دوكا، parce que كي نطيبو بزاف، voilà، يكونوا في هذوك الزيت، يكونوا هذو الزوائد هذوك اللي يطيحوا. Donc صفوا الزيت تاعكم à chaque fois كي طيبوا، صفيوها وزيدوا لها الزيت. Voilà، ستلقيمم شيطوح شيطوح ن الزيت، ما خير الله يسبم. Voilà، atan tura kent-id-sskaneɣ lxecxac-nni, muqlemt amek icuf, ack-it feuilleté, rien à dire, c'est très très bon. سمعتوا القرمشة؟ Vraiment تجي هايلة، قرمش و feuilleté ومورقة هايلة. Voilà، قلت لكم هاوليك الخشخاش تاعي كيفاش خرج، هايل، مورق، خفيف، vraiment جربوه ما تندموش. واش نقول لكم، ما تنسونيش بال like وب les commentaires وب les partages. Ur tettumt ara s like akked les commentaires akked les partages-nkent, ma teɛǧeb-ikent la vidéo-yagi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, خليتكم على خير، إلى la vidéo prochaine إن شاء الله. Bye bye.